Әлемдегі ең үлкен футбол додасы өз мәресіне жету жақын. Мадридтік Реал Чемпиондар Лигасының финалына жолдама алды. Мюнхен қаласында өткен қарымта матч қонақтардың жеңісімен аяқталды. Корольдік клуб сапынан Серхио Рамос және Криштиану Роналду мергендігімен көзге түсті. Қорытынды есеп 0-4, ал Бавария футболшылары берілген мүмкіндікті мүлт жіберіп, есеп айырмасын қысқарта алмады. Финалда өнер көрсететін екінші команда бүгін белгілі болады.